Paresse Boissiagui, on va accorder beaucoup plus de temps et le projet sportif de la GSK, de la nouvelle direction légale à sa tête, le président Yazid Yerichel, que vous connaissez tous, que le public de la GSK, les supporters de la GSK, c'est un peu de la GSK, qui était derrière les meilleurs recrutements de la GSK. Donc, nous avons la GSK. بلك يا حملي شتيت نحمل نكوني لا اكثر نحمل ياك الكلوب باقي ولا قال هذه لي لوطاج دون مينوريتي ناينات كوني الكلوب باقي حمل انت ياك لي زالجيريا على خاطر يسفرح ياك الكلوب الجيريا يسفرح ياك يسفرح الجيري يسفرح البيبليك ديال جي اس كا دونك اون با لو دروا دو اسنس نغسي القيمه ينس. C'est la dimension ins. D'accord? Donc, vous avez dit que le club est bien. Vous avez dit que le club est bien. Nous connaissons. Vous avez dit que le club est bien. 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 Vous avez dit que le d'accord? Donc, nous connaissons ce qui est bien. Nous connaissons. Ce n'est pas par hasard. Nous connaissons, on a été élus lors d'une assemblée générale élective, hein, démocratiquement. Okay? Votant les membres de l'assemblée. On a eu notre agrément. On est légal. Okay? Donc, il y a tout le choix dans le respect des procédures, dans le respect. Que ce soit des procédures administratives ou à la judiciaire. Donc, nous connaissons la fin de la vanne. D'accord ? Donc, vous avez les caren, les gens qui ont été en train de se faire, la GSK, ou les sinara. Ou les sinara, ils ont été en train de se faire, ou les sinara, ils ont été en train de se faire. Ou les sinara, ils ont été en train de se faire. Quand il y a joueurs de la GSK, ils ont été en train de se faire, سنن امكن حمل لا جي اس كا داكور دونك وقالي دي روح نثورا يقفغ انا طفنو نوطاج لا جي اس كا لا جي اس كا الا يو بوكو دو جوار بوكو دو جوار غراسا كي اوجوردي لا جي اس كا سا لي تيتر لاني جوار سيدي سولين اما لا جينيراسيون نرزقي كوفي القلي وهابي كرمني جون باس à Itamar, et j'en passe. Parce que je ne peux pas citer les joueurs dans la GSK. La tasse des joueurs dans la GSK. On bat la génération de Jumbo Jet. Qui ont écrit les plus belles pages de la GSK. D'accord ? Donc, les joueurs dans la GSK, ils n'ont pas fait de bruit. Et pourtant, ils ont beaucoup donné. Ils ont beaucoup donné. نزرى القيمة نسن نزرى ذا شو سوال مي جامي خدمن المضرة إلى جياسكا جامي هضرن أفلا جياسكا جامي دروحان الدين نسا ثوار قدسي وكنا نهود إلى جياسكا ذي العيب خاص ما إلا ذا الصح خاص ما إلا ذا الصح أخي فكوليك أتروح ذا تهود ذا جياسكا نتروح ذا تهود ذا أيني فناني مزورة مي سي با بوسيبل صح اش قارنيت مولو دي روح دي وكنا دي هو دي وكنا دي فرق ذي اللي كذب نكوني نصور بيا راه فانش تاكي نكوني تصرف كاع جا الوالد ديالنا غنا رجوز لنا تصرف كاع المحبه نحمل الغاشي كن الغاشي حملا انس دوك الغاشي انس دوك لي سيبورتير ديال جي اس كا ماذا بينا ياكل لي سيبورتير ديال جي اس كا دوك ولا قارن سخلط خاطر لا جي اس كا يحملي سيالي يون يالي يون ديال ثمات تمورث ولا ويقال يقول لنا برا on n'a pas le droit d'utiliser un langage haineux, violent, un gars utiliser la violence. On ne sait où aller ou même rien. On ne sait où aller, c'est gmat. Ou qui n'est pas de la chaleur.
ولا علينا pour ne pas trop tarder sur ça nous connaissons avec des carrés là jusqu'à ça je parle de ça il y a rien on sait que le bilan financier face au lama Bouerfnid j'étais ami Khadmar une gymnastique pour avoir quelques documentations sur la SSPA pour l'actionnaire majoritaire d'accord l'actionnaire majoritaire le CSA est le propriétaire du patrimoine de la GSK. Il est le propriétaire du logo de la GSK. D'accord ? Personne ne sait de la SS de la GSK. Personne d'autre. Le CSA est de la SS de la GSK. Personne d'autre. Et il y a des gens qui ont dit qu'ils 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 ont dit ولا شو قال لي الفداد لا جيسكا الساكين اللازكا ولا شاع فهمت مي لا جيسكا اتقيم اون اي با ايترنيل جي تو لي بابي نيسيسار تو لي بابي دوبوي مون اليكسيون افيك تو لي بي في مون اليكسيون جوسكو جور دوجوردي تو تا ايتي في دون لو ريسبي des procédures administratives et judiciaires. Tout a été fait légalement sur conseil de nos avocats, que je remercie pour avoir fait un travail de titan et carré. D'accord ? Donc, on demeure à Ouhadna. On ne prend pas les décisions à Ouhadna. On tchawar les anciens dirigeants, on tchawar les anciens, on tchawar les fondateurs. Nchawar les membres de l'Assemblée, ou Gadagirkul, c'est une force de proposition pour la GSK. Ou là, les supporters, non, Nchawar. Depuis mon élection, je n'ai jamais éteint le portable. Toujours, j'étais à l'écoute des gens. Je discute avec les supporters de la GSK, de toutes les régions du pays. Je ne peux pas interdire à quelqu'un d'aimer la GSK, même s'il est de Ouetsouf, il est de Béchar. C'est un supporter de la GSK. Car voyez-moi, ces gens-là m'appellent toujours. Ils s'inquiètent du devenir de la GSK. La GSK ne doit pas être prise en otage. D'accord ? Donc, on sait les bilans, on voit les résultats, on sait les détails. Parce que c'est malheureux quand même, être actionnaire majoritaire et tu n'es pas en possession de tous les documents concernant la société. C'est grave. On n'a pas eu les PV, on n'a pas eu les bilans, on n'a pas eu toute la documentation nécessaire de la SSPA. D'accord ? Donc, nous avons le rachis amkid chemin à la GSK ou le rachis zaran amkid nik chemin à la GSK. Donc, zaran, la différence entre Ouigadi Gillen, des légalistes qui respectent les. On devrait utiliser les méthodes qui sont menées dans la GSK. On devrait le canon de Maraïs. On a respecté. C'est une société, elle est régie par le Code du commerce. C'est un statut. C'est vrai qu'il y a des lacunes au niveau de ce statut-là, mais ça se corrige. Qu'est-ce qui a fait la force de la GSK, du Jumbo Jet ? C'est la bonne gestion. C'est la bonne gestion. Il n'y a pas de gestion. Mais si vous êtes un commissaire au compte avec des points, les remarques tu ne corriges pas. Des choses où est-ce ou là, je n'ai même pas une tenue de stock. Ou ça analyse l'équipement, je dis que je m'en ai de fond, ou ça n'a pas de fond, je n'ai pas de fond, je n'ai pas de fond. Elle a une tuile les réseaux. Tu as dit c'est une gestion. Tu as dit la gestion d'un grand club comme la GSK, le club le plus titré. Chasse ou la masque, ça n'a pas de fond. Ben là, il y a de l'oeuvre, il y a un sadel. Il a qu'un ouelem qui a un skadakam, un ouelem qui a un organisé. Derrière un grand club, il doit y avoir une très bonne organisation, une très bonne gestion. Eh bien, le CSA, un tsan, il a ses bouchan. Oui, il y a un yvran, ou il y a un yvran, ou il y a un yvran. Ou il y a un yvran, ou il y a un yvran, ou il y a un yvran, ou il y a un mais je pense que. Un fois la parole. Et le président légal du conseil, du nouveau conseil d'administration, M. Yazid Yarichan, a dit avoir fait le projet sportif NAG, a fait un la société qui a été gérée. Donc,
Pour commencer, je voudrais éclaircir quelques trucs. Depuis le 21 mars, les fêtes Hadaya, et d'après la réunion le conseil d'administration, selon vous, ne pas perturber le club parce que le club sur le canil abala les trois francs, on a voulu que la saison se termine, ou la saison elle s'est terminée. Inch'Allah, nous avons le club Hadaya, nous avons fait un bon travail, nous avons fait tous les moyens. Et le club Hadaya, Inch'Allah, il voulait, comme il était Bakri, il voulait le Wajiha. Le club de Al-Jiaska, comme tu le sais, c'est un club qui, chaque saison, il a les titres. Inch'Allah, nous sommes au niveau. وتفضلوا بليكاسيون تاعكم اللي حبيتوهم. وعلى كل حال كاين مشروع اكورتام وكاين مشروع لون تيرم. شبيبه القبائل لازم لها اسماوات كبار في الفريق. ما نقدروش نبنيو شبيبه القبائل شغل لون تيرم. عندنا على كل حال لو سونت دو فورماسيون اللي رانا رايحين هذيك هي الاولويه نتاعنا. وجو برومي لي سوبورتور ان شاء الله باللي لو سونت دو فورماسيون رايحين نبنيوه ونبداوه. يا لو تيران لاجياسكا اللي دوبوي دي زاني راهو هكذا كون فايسي دو ليكسبلواتي ويكون عنده مدخول. اون فا فير ان بارتناريا مع اون سوسيتي وين يكون المدخول للفريق ونكونوا ان شاء الله فريق كبير اللي يعود للواجهه القاريه يعود للواجهه باش يدي لي تيتر ويكون الاستقرار في الفريق وتكوني بون جيستيون وتكون لا ترونسبارونس وتكون النيه في العمل. 11 اكشن جو فو ريبوند بور لا بريمير كيستيون 11 اكشنير سور 15 ايتي بريزون داكور افيك لا بريزونس دو كوميسير او كونت دو كلوب باغي هكا دو لور ايكيب دونك جو بونس لو شوالا غود ان شوالا غورس اين كلاند القانون طبقيت اون ليغال سي تو ان اسامبلي جينيرال ليغال سولون لو كود دو كوميرس اي سولون لي ستاتو دو كلوب داكور دونك نو زافون respecter le choix de Fagir. Fagir, la première question, ou la caracote de Gilsa ou Nenouna a disposé. Il y a une d'accord. Donc, ce n'est pas la peine, ce n'est pas une question, Fagir, pour moi. Ce n'est pas une question, d'accord. Il y a un Nassim Ben Abdelrahman. Il a été désigné. Ou de Nenare, il l'a yahdar. De Nenare, il l'a yahdar. Il a été désigné par le nouveau bureau. Il y a un سمغلينا على جيستيون كان جري كلوب باكيا بارت كو كاداكيا الى قاعد في الحسابات اللي تي سينيات الى قاعد في دي لي باساسيون دو كونسينات الحوايج الى قاعد في الحسابات انظر شو خدمان انظر شو لي كونترا لي كونترا اون با يو الدروا ان اكسي على غرس ونظر لي كونترا ثورا نظر شو قدران ونظر شو قدران تال منظر تتصل الحوايج وانت نظر راه دونك ندد الجناسي مع بن عبد الرحمن باش كاديني شو قدران ذي الحق ان غنظر parce que nous sommes actionnaires. Que ce soit le CSA qui est actionnaire majoritaire, voilà les actionnaires. Donc, afin de répondre à la deuxième question, je pense que j'ai répondu. Concernant les 40 joueurs, j'ai répondu à le président. Je pense qu'on a répondu à toutes les questions. Regardez ça. Ben, on a déposé une audite. On a déposer une audite et c'est la justice qui va trancher, Inch'Allah. Et c'est pour quand le début de travail ? C'est cette semaine, Inch'Allah. Je vais commencer avec Nassim Abdelrahman. Nassim Abdelrahman était le DG de la JSK. On a fait Nassim Abdelrahman, on a maintenu Nassim Abdelrahman et on a précisé jusqu'à la fin de saison. C'est pour ça que depuis le 21, on a laissé le club tranquille. En fin de saison, pour nous, Nassim Abdelrahman, il n'est plus. Donc, Nassim Abdelrahman, ce qui concerne le stage il a recruté des joueurs. On va les maintenir, Inch'Allah. Maintenant, je vais vous dire que le club est là.
وعندنا ثاني استقدامات اللي راكم رايحين تسمعوهم هذا الاسبوع ان شاء الله. والشامبيونه مازال ما بداتش ونبداو الشامبيونه ان شاء الله وكلش لاباس. شوف لا كيسيون الاولانيه نتاع المدرب على كل حال مازال ما تحددناش معاه. اون فوا سور بلاص رايحين تكون معاه نحكيو معاه ونشوفوا المدرب هذا اسكو يليق اسكو لي زومبيسيون تاعو واش راهو حاب نتيديو لو كونطرا تاعو نشوفوا واش كاين في الكونطرا تاعو ومن بعد نديسيد ان شاء الله. فيما يخص دي زونسيان ديريجون اللي راك تقول باللي كانوا والاخر انا شوي با لا بور ريبوند لهاد لي كاسيون. على لو سياج رايحين نديرو سياج ونديرو اداره ونديرو كاع واش لازم ان شاء الله. نجم نزيد لك حوايج على السياج. السياج سي تان بيان دو سياسه ايضا كيما لو سيركل سي تان بيان دو سياسه. دونك نو افون حنا اون طونك سياسه اون افي ان كوريي لا اس اس بي ا لكس اس اس بي ا ريبوندو لنا بلي كي سون بري ا ديسكوتي معنا. دونك يا اون ريكونيسونس دو لور بار. دونك كي تساعدهم يا اون ريكونيسونس كي ما تساعدهمش يا با دو ريكونيسونس. دونك سيت ديريكسيون ما لازمش حنا دوك ما لازمش نكذبوا على الناس هكذا يقولوا بالقبليه يا خير تيزت يسقراحن ولا الكذب يسفراحن داكور. دونك ماشي كي تساعدك كاين ان انترلوكيتور وكي ما تساعدكش ما كاش داكور. دونك ما لازمش ثاني الناس تنسى باللي فليكس كونسي دادمينستراسيون il y a trois actionnaires qui ont travaillé avec tous les dirigeants de la GSK depuis 2000 ou la chhal. Il y a trois actionnaires. Ils روحوا يسقسوهم على لي بيلون. Ils ont cautionné ces gens-là. C'est des actionnaires qui ont cautionné. Il faut leur demander, ils روحوا يدمونديو لهم ليهم لي بيلون. حنايا ندمونديو لي بيلون à nos prédécesseurs. هكذا parce qu'il y a une خلطه. كاين il y a des choses qui se cachent. لازم تكونوا على بالها بها. كونوا على بالنا بها فهمتوا. دونك اون ني با اون بوسيسيون دو دوكيومون تاع لا اس اس بي ا بور بوفوار جوستيفي لي دير تاعنا داكور. مي يجي الوقت وين يكونوا عندنا لي دوكيومون ونعطوكم المعلومات ما نخبوا حتى والو ما نخبوا حتى حاجه. دونك الشفافيه في التسيير اي اون بون اورغانيزاسيون بربي ان شاء الله. كاين مشكل من مشكل انا واش صرحت واش هضرت. شوفي الاخت انا جي انتيغري لو كلوب هذا اون 2008 نهار كان الرئيس السابق حناشي الله يرحمه. بالك المقربين مني يعرفوا واش مديت الكلوب هذا وشحال نحب الكلوب هذا وجامي حاسبت الكلوب هذا وجامي قلت بلي نسال الكلوب هذا واش قدرت نمد واش قدرت نعاون واش قدرت جلبت لاعبين نسيراس كو جيتي با لو بريزيدون جيتي تا ان سامبل ديريجون. هذه وحده. لا كيسيون اللي بوزاو لي في المطار قال لك لو كان يلحق لوكا كيما مولدي توهران. حنا ان شاء الله ما نلحقوش لوكا هذاك باسكو حنا رانا في دوله قانون وحنا رانا مشينا بالقانون وما راناش رايحين ندخلوا في الصراع هذاك كاع ان شاء الله. هذه هي. تفضل. شوف كنت اون بار دو لا كابيلي يا معطوب يا لا جياسكا هكذا. معطوب ما كاش اللي يقدر يهضر عليه في لا كابيلي. معطوب لي لا والناس اللي يعرفوني يعرفوا واش مديت انا في لاسوسياسيون تاع معطوب الوناس واش نحب معطوب الوناس. هذيك بيني وبينه وبين مولايا باش هضرت على انا قلت اون اوتيليز با معطوب اون اوتيليز با معطوب. اللي يحب معطوب يدير له لي تيتر المعطوب يدير ان كرون ديكيب يدي دي تيتر ويهديهم المعطوب ويروح عند معطوب يهديهم المعطوب. وهضرت اوسي ثاني عند الشور قلت انا بيرسونيلمون ما نطلعش للشور باش ناكل الطعام اجراماس دو لارجون. نهار نطلع انايا نطلع بدي تيتر دي تيتر. هاي الهضره تاعي اللي هضرتها انا ومعطوب بيرسون نو بو بارلي دو معطوب. معطوب سي
ما طب في رحمه ربي اثن لن دي جوار ذاك ثاني الا ابراهيم زافور طول ربي دي لامرس اللي يثدو يدسن هني لي جون قال قد تساوي ما تروحون ديبلاسمون خاطر مي تروحون اون ديبلاسمون الله في ليك الا ذا شات والي اتصون زراره فهمت والي لي لي باج فيسبوك اتولي ماشي قدرون دي لي ديبلاسمون تساوي اتوض نعم ماشي هذه وي تكفرين ولا تكفرين نسحم الاخ سلا غي تكفارينا سلا غي ماطوب لوني سايتمان قلات سلا الشعبي سلا يا كلش سلا حمل عاك لي يا كل لي لي شونتور حمل خثل هني نقولها ونو نسلي سليمان عازم نسلي شريف خدام بس يرحم ربي نقول تساوي هذاك نحمل لي ثنيرك ولا هني نقولها ونا ماطوب الا يسدوا ياخذ لي جوار بصح هذه دو بور موتيفي لي جوار ويسدوا يرا بور بيرتيربي لي ونساوي يرا لي ديريجون اي بيرتيربين نا وكذا اي بيرتيربين ليكيب الا في دون فينال ناين وكان لا انا يخضعوا كي ولا قال هذه لي شي كي ماطوب مثلا تقول نسنتو غاش ماطوب نكرت ماطوب سلوني سيد من قلات سليمان عازم الشريف خدام سو قال هكا كي نكر بروجي سبورتيف ا لون تيرم ني غاوند سي سي لو سون دو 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 فورماسيون مي سي سكي سكي اورج مانون سي دو رامني دي جوار ومن بعد افيك لو سون دو فورماسيون ان شاء الله باسكو كونت اون بارل دو سون دو فورماسيون Le centre de formation, il ne peut pas donner ses fruits au bout de deux années ou de trois années. Quand on parle d'un centre de formation, c'est sur le long terme. 4 ans, 5 ans, 6 ans. Mais la JSK a besoin des noms pour le club. D'ailleurs. Pour accepter la mission, j'ai tous les noms. Ils vont figurer, Inch'Allah, pour le club. Je lance un appel aux anciens joueurs, à toute la famille de la JSK, que les portes du club ils sont ouvertes. Celui qui veut venir et ramener un plus, marhaba bih. Hadi hiya. Maintenant, dans le projet, je vais me permettre de faire ma saisie de Richard. Maintenant, dans le projet, mais si c'est le projet sportif, il faut aussi penser au projet commercial. Il a le club, s'il y a quelques années, a dit ça, les ressources. On ne peut pas faire un projet sportif, mais il a l'acheté des dribbles. D'accord. Mais il est voilà un CSA qui a 8 ans sans activité. Mais voilà, alors que GSK, c'est un patrimoine, c'est un terrain Oxerina qui a été acheté par Fouhnachi. D'accord. Il dit bon, le terrain qui pour la GSK. C'est pour construire quelque chose qui va permettre à la GSK de s'autofinancer. Il a qu'à dire, parce que c'est un bien de la GSK, oui, il a qu'à dire, et il a qu'à dire, et il a qu'à la GSK. On ne peut pas parler de projet sportif, mais il est là un projet commercial, il a qu'à dire, et la GSK. ذوقين إذا غفلنا إذا جينا غن أتاس on va faire appel à tous les membres fondateurs, on va faire appel aux anciens joueurs, on va faire appel à Inès. Il y aura des techniques de gestion qui vont nous permettre de mettre la GSK sur de bonnes rails, Inch'Allah. Personnellement, Mustapha, je le soutiens. Je le soutiens. Néanmoins, il y a d'autres noms, tels que Abdelkader Khalef, Mouhcherif Hennachi. Et moi, celui-là, c'est de parler sur le volet sportif. Pas la politique, je ne suis pas un politicien. Je suis venu au club Hadaya pour aider le club et pour parler du volet sportif. Président. Sur la Kveili, la région Inouns Dok, il m'a. Je suis kabyle, je suis fier de l'être, je suis algérien, je suis très fier de l'être. On a parlé plusieurs fois de l'Union, on a une sorbe, on a dit qu'on a des carvaves, Inch'Allah, on a des carvaves, on n'a jamais été contraint, on a des carvaves, on a des carvaves, on a des carvaves, on a des carvaves, on a des carvaves,
ونقاد انزرا حملا لانتيري دلا جيسكا اثن حمل وقاد نزرا بلي حملا لانتيري نسن وحمينا لانتيري دلا جيسكا ونزمرا نهضر يسن دونك ما لا ثوالاض بلي وقاد كي حملا لا جيسكا دونك يا با دو بروبليم نكوني نحمل ما كيتدين لنا نحمل وقاد كي حملا لا جيسكا فوالا لي والله سيدي كو لي كيسيون اي كيت بوزا ديجا نرد في لاسنت ولكن معليش نزمل هاد النوغ لا روسنت يا با دو بروبليم نكوني نياك دون نخدم راه كان هكا ونا دي كونسيي ونا ايناس دونك مين ديسيدي نخدم لاسومبلي جينيرال دي زاكسيونير امين ولا بلي كنسال الحق والقانون يدايدنا هكا نكونو نخدم راه كان كنخدم افيك لو كود دو كوميرس نخدم افيك لي ستاتو خاصو لما لي ستاتو دو لا جي اس كا اللي ندقس لي لاكون هكا باغ اكزومبل ان اكسيونير دو تروا اكسيون اي نا با الدروا ديال ديال الكونسي دادمينستراسيون سي ان اكزومبل واقي كان مصادره 20% دو كابيتال وزمر ضرات لي لو كونسي دادمينستراسيون اللي كي ني با فالابل نكوني نسا ثقه في مقارنه ديال لي كومون ديراج les instances là que ce soit la justice que ce soit une neuf nous connaissons ordonne bouillera l'ordonnance canaka amin sal haq ordonne bouillera registre ou cnr sur ça que le registre mais le savoir le haq ou de rouche ou la venir forum barre ou nsan ما بعد اقدر نقدر نو نبوي دلا نسا لا ديسيزيون باللي لو ريجيستر دو كوميرس نو ينغال لونسيان ريجيستر هاي ورا المشكل صافي نكوني ثورة ما الا نسا الحق ونسار الحق ورصن نيني كان نكسا الحق خاص ورسان على الحق سي كوا سا القانون كي يتسوى طبق في اليوم لا جوستيس كي وقت في كان لوردونونس تو بو انولي كشيني لوردونونس ما تاسك اون بو انولي لوردونونس دابا والله العظيم انا ونخدم على صرايو قرا يقرا لنا كان كاديا دونك سي مالور كو ميم دو فوار ان بريزيدون دان غران كلوب كوم لا جي اس كا هذه ضما دي لا سوبونسيون كي ديستيني او سي اس ا اون سوبونسيون ديستيني او سي اس ا كي جير ست لي سيكسيون اكسان دي اتليت شامبيون دالجيري دي لاتليتيزم On a plusieurs athlètes qui ont eu des médailles d'or de l'athlétisme. On a l'équipe de handball qui a accédé en division excellence. Regardez, il soit cher un cavel, mais il est machin celui de subvention de la wilaya. Un président irman de la subvention de la wilaya qui est destiné au CSA ne peut pas être un président d'un grand club comme la GSK parce que normalement, un président crédible, il a dit oui les sponsors. La GSK il va pas obliger les supporters de cotiser alors qu'un gagnant les billets 20 000 pour chaque match chaque déplacement transport il a quand même dépassé le stade la GSK c'est un grand club Elle mérite un grand président. Ou Inch'Allah, Rabbi a réouffaq d'il khadmanna, ghatar n'hammallah jiaska, akini laq l'hal, akini watha, ou lèche ou n'ik zemarana gdifk la leçon sur l'amour de la jiaska, saksith, yuk les anciens joueurs, on dit n'ashhali n'hammallah jiaska. Voilà, je pense à m'sta à rien. Hat sir ta' ou l'oudaïa ta' l'fariq li l'haqqat l'had, l'had l'akhor li ou l'ina b 13 milliards de dettes, طبابت لك سلام قلت لك انا لو فات لي جي اكسبتي هاد لا ميسيون جاسومي ريسبونسابيليتي الفريق ان شاء الله يكون في ايادي امينه وون فا فير دي ريكروتمون وانا جو بو با ريكروتي ان جوار لي ديسي لون دومان جو نو بو با لو بيي انا ان جوار اللي ما نقدرش نخلصو ما نجيبوش هذا ما كان انا باش نجيب دي جوار ونلعب بهم لاني ومن بعد اون فان سيزون ليبيريهم يستافدوا بهم دوطر كلوب وانا نعشي شغل نعشي نخلص في الليتيج هذيك انا جامي نديرها انا كون جامي انا جوار جي ما بارول ونخلصوا وهذه هي لو فات لي جي اكسبتي هاد لو بوست جي دي زامي ا موا كي فون ميدي عندي دي سبونسور اللي راح يخدموا معايا اي فوزالي لي ديكوفرير ان شاء الله دون لي بلو بريف ديالي ان شاء الله
لي فري سيبورتور دو لا جي اس كا يعرفوني ويعرفوني واش خدمت واش مديت. دونك الوعود اللي راه الاخر كاين نوم دوفون فو عنده اون بارول راه يهضر. وهذا البروجي هذا ماشي دون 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 ما نعرف شحال من سنين دون dans les plus brefs délais, inshallah, vous allez voir la différence mais bien l'ancienne direction ou la direction jdida. كاين حاجه كاين حاجه نزيدوها باردون بريك تفكر باريزيان لي زوالي كي السيد قسي صباح الخير في دافوسيس سمحا الى قد الزرم باللي كيني جو سيري ديريير لي زاكسيونير ما تحويج لا جي اس كا يدري من الى قن لاكسيونير الي كابابل دو ميتر لا مان دون لا بوش داكور و تساوي غير كاين ان اكسيونير يدي في كان زوج دورو فلنزم نرد نفكي لي شيفر انو يدي في كان زوج دورو ذا نو يدي في كان طاس التدريم تي لا جي اس كا بارمي لي اكسيونير انسى الكاغوض لو سي اس اي لي اكسيونير ماجوريتير افيك 94.16% داكور اون بعد لي اكسيونير كل يوم شحال يدي في كا اون تولي كا وكذا لي اكسيونير كي قلان داكيا ذني ثني يدي في كان طاس ذني ثني يدي في كان طاس أرنوار غورس الملك عزلق إذا نثني دي في كانا تاس لانتدريم ثلا جياسكا ماشي ذوي قادة قيد لي زاكسونير نزوج دورو باش كد الزرم ولا قارك نصغل ظن ماشي ذوي قادة قيد لي زاكسونير نزوج دورو بلا ما نتسو بون هذي تسمحا ما سيني أرجوك أسيني غلا سلامة يميسنا نعز الدين أثي رحمه ربي ربنا فوالا فرحة جيب كلشي تاعك روح لنا مروان هيا جيبوا له كلشي شراك تفكر لا بارول هيا مروان هيا مروان سلام والله يثمثن والله يثمثن باش ك اون دينير عز الدين من لاله يرحمها ربي جي لي كوني اون 3 جور جي لي كوني يشبا يا ربي سنه 20 سنه ياكي تالمون لاعب ذاكي يتعاون لا جي اس كا لكن يقارن يا كويني في كان 5 مليان هذاك سار الى عز الدين من لال وثسينا لي سيبورتور مي الى قد الزرن وكاد يتعاون لا جي اس كا الى قد الزرن وكاد يدي في كان لا جي اس كا إلا قاد زرن ويقال يدي تساويني لا جي اس كا ماشي وقال يك تساوي نسي لا جي اس كا داكور ويعطيكم الصحة تفضل تفضل من بعدك اون ديسيبلين باش كتوغال كوم توت لي زوتر داكور دونك نو افون لو بيرو ايكال داني زون انسكري لو جودو ناتاسيون اي الفولي دونك هذه لين à partir de cette année, donc Inch'Allah, elle est l'initiative. Déjà, nous avons entamé le travail avec les différentes sections au niveau du CSA. On a confectionné un document, un canevas sur les besoins de chaque section. Donc, les nouvelles disciplines, elles vont commencer avec les écoles. Où, Inch'Allah, on va ramener les personnes qu'il faut pour les disciplines. Voilà, les bilans que j'ai pu quand même, on va pas trop s'étaler. Les bilans que j'ai pu obtenir de la direction, de l'ex-direction Yegi, 2015, 2016, 2018, 2019. D'accord, on est en 2020, c'est la mazal ou la chise. Quand tu as les remarques du commissaire au compte dans chaque bilan, mais rien n'empêche, mais sur les bilans, il y a Glendagir, mais il y a les résultats. Il a un gain, la GSK elle a fait un bénéfice en 2013, normalement en 2014. Il y a eu des pertes de 5 milliards, 7 milliards, maximum, il y a eu 25 milliards de pertes, c'est tel que c'est mentionné. C'est pour ça qu'on aura accès à certains documents. Les conventions, les contrats, on aura plus d'éléments de réponse. D'accord ? Ou si tu lis les menaces, il y a 80 documents de la GSK. Fkithit. Ah, Yasmin, Fkithit. Avec l'équipe d'anciens joueurs de la GSK, Fkithit le document, il y a un Noël. Hey, Fkithit, il y a un Noël. Ou c'est une manière de faire fuir, les pratiques nisiques, pour faire fuir.
le futur président ديال غادي يجبد يمانس اه طاش اللي دات يجبد يماني اه تولي كما الى لن اللي دات كي انزار سيد كانت داكور انزار سيد كانت هذايا ديجا نورمالمون il n'a pas le droit à la parole. C'est un salarié de GSK. GSK est très respecté. Il a dit qu'il faut défendre son salaire. Quand il y a un donné, le chef de la parole est un salarié de GSK. Il a dit qu'il a démission. Il a parce que le chef de la parole est un salarié de GSK. Parce qu'il défend son salaire. C'est l'ancien joueur. Parce qu'avant, on le respectait, le joueur. On le respectait. Ouais. Mais donc, on ne le respecte plus. حنايا عندنا دي بابي عليهم ماشي على جياسكا عندنا دي بابي عليهم تري تري غراف وما حبيناش نجبدوهم بارابور لا جياسكا باسكو لا جياسكا ميريت با واش راه يصرى لها درك الناس هادو ما يحبوش جياسكا وما حابينش يروحوا باسكو عندهم دي دوسي تري لور عم خايفين حنا نقولوا لهم الميدان حنا ما وليناش باش نخلدو في جياسكا حنا جينا لجياسكا شفناها دون زي سيتياسيون تري كريتيك وان شاء الله شباب القبائل تولي لولادها يشدوها ولادها هذا شويه صافي ويعطيكم الصحه على كل حال انا شوي بور نوفيل سوسيتي ولا اوفرتور دو لا كابيتال بيان سور سولوي كي رامن لو بلوس مرحبا به في لا نوفيل ديريكسيون جو اون اوكان مازال on s'installe d'abord on commence le travail on بعد et par la suite on à la fin de la conférence on va se diriger directement au bureau. جينا على ديال الالقاب باسكو الكلوب هذا لا جياسكا اللي يكون يشاك ان يتلعب على الالقاب حنا لو بوت تاعنا الالقاب ماذا بينا الالقاب اون فا متر تو لي موايان ان شاء الله باش نلحقوا لشي هدايا جوي رامني دو بون جوار ان شاء الله جوي انستالي اون ايكيب ديريجونت لي فريمون لي سيبورتور يفرحوا بها ونوعد لي سيبورتور جو برومي لي سيبورتور عن قريب دون لي بلو بريف ديلي ايل فون فوار لا ديفيرونس ويشوفوا باللي مسيو ياريشان يفنو pour aider le club هذايا هذا مكان